Lero ndikamuzude siku la holiday ndiye ndinakuganiza kuti ndibwere ku Tyolo ndingolowa midzi ndicheze ndi anthu ndikuzizirako ndipereke mablanketi ndizitenje kwa azimayi amene ali ndi ana ndi azigogo. Sinazindikire kuti anthu abwera ambiri chonchi, ndiye ndikupeza kuti kwabwera anthu ambiri. Ndiye nkhaniza zimene amandiuza ndi nkhani za ndale kuti sindifuna kuti ndikambe zambiri mano mwaona nokha zimene amalankhula zimene zikuchitika, koma ndabwerera nkhani zoti ndicheze ndi anthu osati za ndale, koma okha azitembenuza kuti zikhale mmene akufunira. Ndofika bwanji ndi tsiku limene lakamuzu zili kumbukira ndi chikondi komanso kufikira anthu ngati mmene mwachitirapo.
tikangana Dr. Kamuzu Banda anali munthu amene ali ndi zimene munthu pa dziko lapansi angati kuti ali nazo amakhalanso m'dziko la azungu koma anasiya zonsezo kusiya kukoma kumene amamvapo kubwera kuno ku Malawi dziko losauka kumazamenyana ndi azungu kuti atipase ifeyo amalawi ufulu kuti ndi munthu wabwino amene anali ndi mtima osayang'ana za iye koma kuyang'ana za anthu ena ndiye phunziro lalikulu kwa ife amalawi kuti tiziyang'ana kuti anzathuwa tiyathandize bwanji osamangopanga focus mangoziyang'ana kuti ndili ndi chani koma tizifunsa kuti awo nanga ali ndi chani komanso tiphunzire zabwino kumachitirana osamangokamba za ndale paliponse za ndale mmene anayankhula Bakiri Muluzi kuti anthu sadya ndale ndabwera kuno anthu mwaona amene nabwerera anthu ochepa koma ndi mmene zinalili musi ngenachitira mwina koma kwafikira onse amene afika Brief in English, VP, today, a holiday, Kamuzu Day, you decided to engage in charity work here in Cholo. Maybe explain to us. Well, as you have already put it, it's a holiday. I decided to come here to visit a few households, especially the female child-headed households, and also the elderly, to give them some gifts, blankets, zitenje, and a bit of cash, some of them. But I'm just surprised, positively surprised with this big turnout. So it's just decided to say, okay, God has blessed, let me engage them all. And that's what we've been. Of course, they have talked about a few things surrounding politics, but since that was not my agenda, but I have learned, I've seen, I've heard, and then that's life. How do we link remembering Kamuzu and also reaching those who are in need? You know, when you talk about Kamuzu Banda, he was a man that was well accomplished, staying in the Western countries, but he decided to leave everything to come to Malawi to emancipate us from the dungeon of the colonials, so that we should live a free life, develop our country. That tells you that it's not about other people, it's not about Malawians, not much about himself. So this is a very good example that we should also emulate. We should be thinking about the welfare of other people, and every time, all the time, focusing on ourselves. We should focus on the people. That is humanity. Thank you so much. Isazikani ndi amene, right? Atulankhani msajambule anawa. Amina kweli alikuchama yake Maria,